Hello, everyone. Good morning, good afternoon, good evening, depending on the time you'll be listening to this video. Welcome to my channel, Naija MGs TV. Please kindly subscribe to my channel and click on the notification bell. Like and share my videos and drop your comment as you watch. I talk about royal home, Nigerian celebrities and politics. Yes, so my people, and I dey shook mouth dey put for different different tori when e come our way. We dey shook mouth dey put, dey come yarn una how the matter be inside Naija. Abeg, make una take una time, make una sit down jeje, make una listen to this story when I bring come. Una oya, my people, make we go, make we go listen. Thank you. Yes, so my people, na the gist when I carry come sit down with una come yarn. Yes, the Aproko and Olofofo gist. Yes, na our work o, na our work, my people. I carry this one come yarn una because I want make una sef come see wetin happen between these two people. Una know Yul Edochie na with Queen May Edochie wey be im wife before, before Yul Edochie come take another step say he wan marry another wife. Wahala no dey o, nothing spoil. Yul Edochie still dey with her wey dem dey call Judy, Judy Austin. Na the wife, second wife when e be say e marry. Although say everybody dey against this his second wife, even the family member dey dey against this second wife when e be say e carry. You know say online in-law don drag this man, dem dey drag am, dem drag am, dem drag e body. E no gree stop o. Kekereke e strong and e mouth dey sharp, no be small. Yul Edochie when e be say e no marry May Edochie again, because May Edochie, as it is, e don die, e don file a divorce, say e no want marry again. But Yul Edochie no wan gree sign divorce paper ever since when e be say this matter just dey happen. This one wey be say I carry come, come talk about, we go sit down o, we go discuss this matter because e reach to discuss. Wetin happen, Yul Edochie? You no gree sign divorce paper. You no go back to May Edochie make e be say you go beg am, or e be say na the ego wey you get when e rise up o, you no wan go beg. Some people go talk say e don divorce. Una know say Yul Edochie eye still dey May Edochie body. Yes, my people, because I see no reason when e be say woman wey be say you no wan marry again, when you don dey go your own, you sef, you no even dey take care of anything when e concern the woman. You don let her go, make it say you no wan marry her again, although say you no gree sign the divorce, your eye still dey her body. Any man when e be say whether na picture e wan take with the man o, you don start to dey carry phone, don dey call children. Who be the man wey be say I see you, I see una mommy with? Why you go dey disturb children? Why you go, as like this, Yul Edochie na like this, anywhere e be say for just see May Edochie, na so e dey give am woto woto, na so e dey. The last time wey be say we still drag am come social media, be say himself use him own mouth come outside. See May Edochie now, the woman don dey spring up. E no wan wallow in that pain when e be say Yul Edochie put her. At all, at all. Na wetin all women suppose to dey do be this. No be the end of it all. When the man say e no want again, you sef, you pick up your own. If e be say you get pikin for the man, you get children, you start to dey think of how you go take dey take care of those children and forget about say the man even talk something like this. Una see May Edochie, una see as e dey shine, she dey shine. Na all this thing wey be say May Edochie dey do, na im make Yul Edochie now, e wan kpeme for where e dey. E wan kpeme. This one na the latest wey be say May Edochie don carry come outside, come give us, come knack us. Anyone when e be say Yul Edochie see, na so all e eye go dey wan come outside from e socket. Make I yarn una this gist when e really, when e happen. Yul Edochie come outside. Come dey talk different different thing. If una see, most of una go hear the kind words wey be say Yul Edochie dey call im wife. Woman wey be say two of una don dey together for so many years. So many years. That woman, she dey very young when be say you meet her. In short, the two of una dey very young when be say una don start this una love for so long. You come outside for social media, na so Yul Edochie use mouth take wash wash this woman. E wash this woman like wrapper, dry am, she dry. E drag her, drag her. Na social media, online in-laws, na dem come drag Yul Edochie when e be say e come enter house. Dem tell am say wetin happen? Woman wey be say food wey you say you no wan chop again, why you still dey put eye for the food? Dem carry am come, you go see the food, you go still dey look am. As e say you no wan chop, you no wan chop na, comot eye, comot mind. If im dress, e go say, lastly, wetin really come outside come talk for social media, for im own page, come talk say Yul Edochie go do yansh, e do breast. Say whether people no see the way be say her breast don big. Ah ah, husband, ex-husband, wetin concern you concern say, okay, let's even say, although May, we no hear am say she do anything o, we no hear any matter like that. But let's come to it. Let's say truly she do yansh, she do all those things wey e be say Yul Edochie dey accuse her of. Wetin concern am inside the matter? Shey you still dey chop for there? You get the mind to go back to chop for there after all these things wey you don do to this woman, wey this woman don go through, after all the whole trouble, all the whole drama, you get mind say you wan take go back to May Edochie, say she go accept you after the dragging wey be say you don drag her, you wey be the husband wey be say you suppose to protect her, and the way the whole thing take happen, when e be say she need you most for her life, na that time na you take waka, na that time you take comot for mansion, na that time you take go stay with Queen, wetin be her name, Juju Austin. Na that time you leave the woman. Wey e come be say, I no understand. Make una drop una comment for comment section, because this matter, e just really dey tire me. Why e be say this man dey do something like this? Why e no wan use eye see man near May Edochie? I no get am. Na you say you no want. And e talk say May Edochie na im own o. Say nobody, nobody go marry her, nobody. Na im make, na the main reason why e no gree sign the divorce paper. Up till now, my people, dem never sign that divorce o. Yul Edochie refuse to sign the divorce paper when e be say dem carry come put for am make im sign. E no gree sign am. E say Queen May na im get am, no other person go chop for the thing. E dey see wetin dey happen to Nigerian men dem. This matter of na man e be. My people, make you drop your comment for comment section. Make I go bring another gist. Thank you.